Seo cuid de na cleachdaidhean Nollaig as neònaiche bho air feadh an t-saoghail. Ann am Venezuela, bidh iad a' dol dhan eaglais san t-seachdain ron Nollaig, ach anns a' phrìomh bhaile, Caracas, feumaidh iad a dhol innte air brògan-spèilidh. Inntinneach dha-rìribh. An oidhche ron Nollaig ann an Romania, bidh daoine a' cur orra èideadh gobhair. Bidh iad an uair sin a' coiseachd nan sràidean agus a' seinn. Gu math inntinneach. Agus 's e traidisean a th' ann an Iapan a bhith ag ithe cearc air a fraidhigeadh agus chips airson dìnnear na Nollaig, agus tha mi a' smaoineachadh gun còrdadh sin riumsa. Anns an Fhionnlainn, bidh teaghlaichean a' tighinn còmhla air oidhche ron Nollaig agus a' dol dhan sauna. Bidh iad a' dèanamh seo gus beagan fois fhaighinn mus fhàs cùisean ro thrang air an latha mòr fhèin. Tha iad glè cheart, chanainn. Agus ann an Innis Tìle, cha bhi clann a tha air a bhith mì-mhodhail a' faighinn pìos guail, bidh iad a' faighinn buntàta lobhte. Grod. Grod.